Nyob zoo, tus ntxhais lawv nyiag tug muag tias yog tus no na. Xa rau nej paub os, lawv coj tuaj muag tau 12 xyoo no rau pab tim Huj Naj teb chaws na. Mas nco nco niam nco nco txiv tag zog na. Qhia rau nej paub hais tias tus Hmoob no nws ua daim ntawv passport tuaj pais ntxias peb los muag xwb na. Xav tsis txog tias hnub no mam rov qab ntsib tus Hmoob no. Tus no yog tus nws coj los muag na. Tus Hmoob yog tus no. Xav tsis txog tias xyoo 2019 no rov qab ntsib nws na. Xav tias ntshe nws muaj muag neeg ntshe tuag na, tab sis cov neeg muag neeg no mas siv haj yam ntev na, tsis txawj tuag kiag na. Tseem rov qab tuaj mus coj dua nej cov ntxhais los muag. Thaum nws coj peb tuaj ces nws muab peb pom qhov ncauj thiab nws xuas tes khi peb xwb os. Cov niag Hmoob es muag neeg no mas qhov ncauj qab qab zib na, ntxias tau thiaj ntxias tau nkauj Hmoob Nplog los muag na. Vim tias nkauj Hmoob Nplog nws nyiam nyiam cov niag qhov ncauj qab qab zib ne yom. Nej saib kom khav khav na, tus Hmoob no ntawm nws ces qhov ncauj muaj lub tiav ntawm na, tab sis nws muaj ntawv passport tib si na. Nws tuaj rau nraum Nplog teb ces nws tuaj hauv daj tuaj, tab sis thaum nws coj nej cov ntxhais los muag ces nws lug kev na, xa tau cov ntxhais los rau sab Suav tag no ces nws mam li rov qab los hauv daj ces cov no ruam ruam na yom. Cov niag no ces lam khav nyob ntawm kev tsheb xwb na. Ces nws thiaj los kiag hauv daj los lawm ces lawv tsis paub tias nws muag neeg, tab sis thaum nws coj peb tuaj ces nws hais rau peb tias nws twb muag lawm 990 leej cov ntxhais na. Nws coj tau nram Vias Cas coj tau 15 leej no as, pem Xeev Khuam coj tau yim leej. Ho dab tsi ne, txhua txhua lub zos li, txhua txhua lub zos li coj tau coob heev li na nws hais. Ces thaum nws coj peb tuaj ntawd ces nws hnub nyoog ntshe muaj 20 ntau xyoo, xyoo no ntshe nws muaj 30 ntau lawm thiab los, vim tias peb twb muaj peb 30 ntau xyoo lawm ne. Es nws tuaj ces nws yeej muaj ntaub ntawv na. Es hais rau nej os, leej twg pom daim xwm pheej no ces muab xa tsuag lub Zalo Facebook Zalo tib si os. Tus Hmoob no yog Hmoob Suav nyob rau Pab Tag Lag. Hnub ntawd kuv noog nws tab sis kuv hais lus Suav, kuv hais tias kuv tseem noog yuam kev hais tias nws lub npe hu cas no ces nws ntshai kuv, nws cia li hais tias koj noog kuv lub npe ua dab tsi no ces nws cia li muab kuv lab heb los, los yog nws cia li muab kuv cam lawm tab sis kuv thiaj li saib na, nws twb muab nws cov duab tshem tag tab sis kuv twb yog paub nws, kuv thiaj muab nws cov duab ntxuav tau ob peb dag cia saib li no na. Es nej ntsia kom khav, yog tias nej twg pom tus Hmoob no tuaj mus Nplog teb ces kom tsij txiav caj dab ua kom nws tu nrho los yog tias muab nws nplua kom tau nkaus nej cov nyiaj, nws coj nej cov ntxhais tuaj muag, nej cov niam cov txiv nyob nyob tom qab quaj quaj kiag ntawm ces qhov ncauj los yog tias ke ntawm nws tus qau kiag na yom, ces yeej muaj ib lub tias no ntag na. Cov niag ntawm nws tus qau es muaj ib lub tias no ces neeg siab phem phem na, koj ntsia nws ntsej muag zoo ntawd qhov muag dub nciab liab ploog ntawd ces cov niag neeg noj tau tua tau neeg tiag tiag na. Ntsia kom khav, ib zaug no nws muaj nyiaj, nws coj peb cov ntxhais los muag coob coob es nws muaj saw nyiaj, moos nyiaj moos kub coj na. Nyob nram Pab Tag Lag xaws khaub ncaws muag, xaws cov tsis tshua sev Pab Tag Lag na, xaws muag na. Nej ntsia kom khav nej thiaj paub tias tus Hmoob zoo li cas tuaj coj nej cov ntxhais coob npaum no los muag no. Tab sis nws ces nws ua qhov cuav tuaj pais muag khaub ncaws xwb os, qhov tseeb tiag ces tuaj pais ntxias nej cov ntxhais thiab. Tuaj lawv ua ntaub ntawv no ces lawv hais tias lawv tuaj mus muag khoom tab sis tab tom tuaj ntxias nej cov ntxhais los muag xwb os. Es ntsib nej li no xwb no, es leej twg hnov no ces ho muab xa mus kom thoob ntiaj teb no es thiaj paub tias cov niag Hmoob Suav no cov niag ntshaw ntshaw nyiaj, xav muaj nyiaj tsis mus khwv, xav muaj nyiaj ces mus ntxias luag tej ntxhais los muag xwb os los. Tab sis tsuas muaj luag pom ib zaug xwb os, txog txij luag pom ces nws yeej kawg tuag ntshav li muab vog tom tej tog kev xwb os.